Di bawah janjang, elok diambiak baambiak sikek. Kok dirantang namuahnyo panjang, elok dipunta naknyo singkek. Iyo tinggi batang anjalai, tampak nan dari Koto Tuo. Iyo banyak siriah di balai, sado iko dalam carai. Putiah tapeh dapek dicari, putiah hati. Sakian sambah dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.